keluarga Ama ni Fidel Sinaga, keluarga Ama ni Yuli Naibaho, dohot keluarga Ama ni Indra Sinaga. Marsihaholongan jala marsipaoneonean ma, i do pinangido ni Debata sian hita angka naung marsaulihon haluaon i. Ia adong na salpu, marsianjuan. Ia adong na humurang, marsipaturean. I do dalan ni dame. Songon hata ni umpasa na mandok, jujur do mula ni bada, alai bolus do mula ni dame. Taparagehon ma hata ni Debata di parngoluonta siganup ari. Tabege ma liturgi na paonomhon. Lukas 2 ayat 1. Dung i ma ro ma uji parentasian Kaisar Augustus, ingkon suraton nasa jolma di gomgomanna. Lukas 2 ayat 2. Pamilangon parjolo ma i, uju digomgomi si Kirenius di tano Siria. Lukas 2 ayat 3. Jadi borhat ma si sude, asa disurati ganup toponan ni pinasana. Lukas 2 ayat 4. Borhat ma nang si Josep na sian Galilea, sian Nazaret, nangkok tu luat Judea, tu huta ni si Daud, na margoar Betlehem, ala sian pomparan jala marga ni si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5. Pasurathon dirina rap dohot si Maria, oroanna i naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 dohot 7. Jadi, di na tingkisi nasida, gok ma ari ni hangoluanna. Ditubuhon ma anak buhabajuna, diborhos ma, dibeakhon ma tu bagasan panggagatan, ala so adong inananna asing di parmianan ni nasida. Lukas 2 ayat 8 dohot 9. Jadi adong ma marborngin di ladang nasida angka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapothon sada surusuruan ma nasida, jala marsinondang ma sangap ni Tuhan i humaliang nasida, gabe mabiar situtu ma. Lukas 2 ayat 10. Alai didok surusuruan i ma tu nasida: Unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang do huboan tu hamuna, parsaulian ni sandok bangso i. Lukas 2 ayat 11 dohot 12. Ai nunga tubu di hamu sada borngin di huta ni si Daud Sipanua i, i ma Kristus Tuhan i. On ma dipanting tandaan di hamu, posoposo do dapotonmuna na pinorhos rap di panggagatan. Lukas 2 ayat 13. Jala tompu ma adong dongan ni surusuruan i, torop angka paranak parbona ginjang, dipuji nasida do Debata mandok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di Debata di ginjang, dame ma di tano on di angka jolma halomoan i. Lukas 2 ayat 15 sahat tu 17. Jala di na laho i angka surusuruan i sian nasida dompak ginjang, marsiparoha ma angka parmahan i: Beta ma hita tu Betlehem, taida ma na masa on, na pinabotohon ni Tuhan i tu hita. Jadi hatop ma nasida laho tusi, gabe jumpangsa ma si Maria dohot si Josep dohot posoposo i, na beak di panggagatan i. Asa dung diida, dibaritahon nasida ma boaboa naung nihatahon i tu nasida taringot tu dakdanak i. Lukas 2 ayat 18. Jadi sude na umbegesa manang be do siala ni hinatahon ni angka parmahan i tu nasida. Lukas 2 ayat 19 sahat tu 20. Ia si Maria dipeop do hata i sudena, jala dipahusorhusor di bagasan rohana. Mulak do angka parmahan i, dipasahat jala dipapujipuji do Debata ala ni sasudena na binegena i ni nasida, songon naung dihatahon i tu nasida. Amen. Liturgi na papituhon sian keluarga Renita Nababan, keluarga Putra Nababan, keluarga Amanieta Nadea, dohot sian keluarga Amani Kembar Nadea. Hamu do sondang ni portibi on, ninna Tuhan i. Huhut hamu do sira ni tano on. Mamboan sinondang asa tiur saluhutna, jala patupahon na uli asa lam tu ulina portibi on. I do ulaonta songon angka anak hatiuron. Unang sumurut ringgas ni rohanta mangulahon na denggan. Alai tongtong ma hita partondi na girgir laho manghobasi Tuhan i. Tabege ma liturgi na papituhon. Matius 2 ayat 1 sampai 2. Asa dung tubu Jesus di huta Betlehem, di luat Judea, uju di harajaon ni si Herodes, ro ma angka parapistaran sian Purba tu huta Jerusalem. Angka ninna ma: Di dia do raja na imbaru tubu i? Naung huida hami do bintang di tano habinsaran. Ala ni i, ro hami marsomba tu Ibana. Matius 2 sampe 4. Alai disi dibege Raja Herodes hata i, tarsonggot ma ibana ro di sude pangisi ni huta Jerusalem. Jadi, dipatupa ma angka sintua ni malim ro di siboan ni bangso i, dipamanat ma tu nasida tu huta hatubuan ni Kristus i. Matius 2 ayat 5. Jadi didok nasida ma tu ibana: Huta Betlehem, na di luat Judea do, ai songon on do pandok ni panurirang. Matius 2 ayat 6. Ia ho, huta Betlehem, apala tung na so ummetmet ho di tongatonga di angka huta na di luat Judea, ai ho do di huta haroroan ni raja i, na marmahan Israel bangsongki. Matius 2 ayat 7. Dung i marusip ma si Herodes manjou angka parhapistaran tu jolona, disirsir ma tu nasida lelengna, dung tarida bintang i. Matius 2 ayat 8. Dung i disuru ma nasida tu huta Betlehem, ninna ma: Laho ma hamu, tangkas ma diori hamu dakdanak i, ia dung jumpang paboa hamu ma tu ahu, asa dohot ahu ro marsomba tu ibana. Matius 2 ayat 9 sampe 10. Asa dung dibege nasida hata ni raja i, laho ma nasida. Anggo bintang i, naung diida nasida hian do di tano habinsaran i. Sai di ginjang ni nasida do muse rasirasa sahat tingkos di ginjang ni inganan ni dakdanak i. Marnida bintang i, mansai las tutu do roha ni nasida. Matius 2 ayat 11. Laos dibongoti ma bagas i, gabe diida ma dakdanak i dohot si Maria inana i. Dung i manongkap ma nasida marsomba tu dakdanak i. Dirungkami ma arta ni nasida, serep, haminjon dohot na mangolu, parsombahan ni nasida tu Ibana. Matius 2 ayat 12. Dung i ro ma Tona ni Debata marhite sian nipi nasida, unang pola mulak be tumopet si Herodes. Jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tu luat nasida. Amin. Marende ma hita. Liturgi na paualuhon sian keluarga ama ni Maurer Nadeak, sian keluarga ama ni Rivaldi Nadeak, dohot sian keluarga ama ni Auster Nadeak. Ise do na martua? I ma na ringgas tumangihon hata ni Debata, jala na girgir mangulahonsa di parngoluonna. Mangkaholongi dongan nang musu, mangurupi angka na mangkaringkothon, manogu na tinggang asa hehe muse laho mangurupi parngoluonna. Tabege ma liturgi na paualuhon. Mateus 2 ayat 13. Asa dung laho ma nasida, ro ma surusuruan ni Tuhan i, diida si Josep di nipina, na mandok tu ibana: Hehe ma hamu, boan hamu ma dakdanak i rap dohot inana i, maporus ma hamu tu tano Mesir, disi ma hamu jolo, paima ro muse hatangku, ai na naeng bunuon ni si Herodes do dakdanak i asa bunuonna. Mateus 2 ayat 14. Jadi hehe ma ibana, diboan ma dakdanak i rap dohot inana borngin i maporus tu tano Mesir. Mateus 2 ayat 15. Laos disi ma nasida, paima mate si Herodes, asa jumpang na nidok ni Tuhan i marhite sian panurirangna na mandok: Sian Mesir do hujou Anak. Mateus 2 ayat 16. Asa dung mamoto si Herodes, naung dipabotoboto angka parhapistaran i ibana, tarrimas situtu ma ibana. Disuru ma tu Betlehem dohot tu sandok luat na huleanna i angka na mamunui nasa dakdanak baoa na marumur 2 taon, ro di angka na ummetmet sian i, hombar tu tingki naung nirisianna sian angka parhapistaran i. Mateus 2 ayat 17. Disi ma jumpang hata ni panurirang, jadi baen ma ni. Mateus 2 ayat 18. Tarbege do di huta Rama soara partangisan dohot anduk gadar, diangguhi si Rahel do ianakhonna i, ndang olo be ampulon, ai nunga sung siap nasida. Amin. Liturgi na pasiahon sian keluarga na i Honjon Hutagalung, keluarga Ompu Amora Sinaga. Ia i na mambahen na denggan tu sahalak sian anggingku na metmet on, na tu ahu do na binahenna, ninna Jesus Tuhanta i. Antong tapasangap ma Tuhan i marhite ulaon na denggan tu saluhut halak, unang marimbar jala unang marlaok. Tabege ma liturgi na pasiahon. Mateus 3 ayat 1. Dung i di laon-laon ni ari, hehe ma si Johannes Pandidi marjamita di halongonan Judea. Mateus 3 ayat 2, ninna ma, paubah hamu ma rohamuna, ai nunga songgop harajaon banua ginjang i. Mateus 3 ayat 3. Ibana do na pinaboa ni panurirang Jesaya, ujungna nidokna, soara ni na manjoujou di halongonan, pature hamu ma dalan ni Tuhan i, pahornop hamu ma sidalanna i. Mateus 3 ayat 4. Timpulu ni unto do ulos ni Johannes, puling-puling do hohosna, angka sihapor dohot sintuat ni loba do sipanganonna. Mateus 3 ayat 5. Dung i laho ma pangisi ni Jerusalem manopot ibana. Songon i dohot sude halak Judea ro di saluhut angka na maringanan di lambung ni Jordan i. Mateus 3 ayat 6. Jadi dipanidihon si Johannes ma nasida di aek Jordan i, dung ditopoti be dosa nasida. Mateus 3 ayat 7. Alai di na niida torop Parise dohot Saduse manopot pandidionna i, ninna ma mandok nasida, hamu anak ni dolok, ise do na mangajari hamu pasidingkon rimas na ro sogot? Mateus 3 ayat 9. Jala didok di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami. Ai hudok tu hamu, tarjadihon Debata do anakna si Abraham sian angka batu on. Mateus 3 ayat 10. Ai nunga pola be tangke tu daring ni angka hau on, on pe hutabaon nama nasa hau na so marparbue on, na denggan jala sidabuhonon ma api. Mateus 3 ayat 11. Ai ahu baen do hulido tu hamu mandokkon paubahan roha. Alai anggo huboto do na ro sian pudingku, gari mamboan sipatuna, hurang tama dope ahu. Didihon ma ninna do tu hamu Tondi Parbadia dohot api. Mateus 3 ayat 12. Tu tonga-tonga ni huta, ai asingna pardegana, papunguonna do epengna tu sopana, ai tungkungonna do anggo hurang i tu api na so ra tutu. Mateus 3 ayat 13. Uju i ma ro Jesus sian Galilea tu batang aek Jordan, laho panidihon ibana di si Johannes. Mateus 3 ayat 14. Alai manjua do si Johannes, didok, ahu do nian patut didihonmu, hape ho ro do mandapothon ahu. Mateus 3 ayat 15. Alai didok Jesus ma mandok ibana, songon i ma mujolo, ai tama do patokdong nasa hatigoran, dung i dioloi ma ibana. Mateus 3 ayat 16 sahat tu 17. Asa dung tardidi Jesus, pintor hehe ma ibana sian aek i. Jala mungkap ma langit, jadi tarida ma bijur Tondi ni Debata songon tarida garapati sumonggopi ibana. Laos mangkuling ma soara sian ginjang, didok ma, on do Anakku, haholongan i, halomoan ni rohangku do ibana. Kita dengarkan puisi dari Martua Raja Nadeak, Engkau Allahku. Engkau Allahku. Walau kau lahir di kota kecil, walau kau lahir di antara para domba, walau kau hanya berbaring di ranting, berbaring di atas jerami-jerami kering, namun kau adalah bayi yang ajaib. Engkau adalah Tuhanku. Kini di saat hari kelahiranmu, hanya sebuah pesta kecil inilah yang bisa kami rayakan sebagai kado ulang tahun untukmu. Ajarilah kami untuk menyambutmu. Ajarilah kami, Tuhan, untuk mengasihimu. Terima kasih atas kelahiranmu. Terima kasih, Penebusku. Damai sukacita beserta kita. Amin. Iya, tepuk tangan yang meriah buat Martua Raja Nadeak. Marende ma hita. Liturgi na pasampuluhon sian keluarga Ompu Fiona Siburian. Na mardalan do ngolunta manuju sampulon ni tondinta, i ma surgo hasonangan i. Nang pe di portibi on dope hita, alai anggo sampulon ni tondinta ndang dison. Bisa sadihari dope, taulahon ma angka lomo ni roha ni Debata. Sai ulaon na palashon roha ni Tuhan i ma tahalaputi. Tabege ma liturgi na pasampuluhon. Mateus 5 ayat 1. Asa dung diida Jesus halak na torop i, nangkok ma Ibana tu sada, terjadi hundul ma disi. Dung i didapothon angka siseanna i ma Ibana. Mateus 5 ayat 2. Dung i marsoara ma Ibana mangajari nasida, ninna ma. Mateus 5 ayat 3. Martua ma na pogos tondi, ai nasida do harajaon na bona ginjang i. Mateus 5 ayat 4. Martua ma na marsak roha, ai siapulon do nasida. Martua ma na lapok roha, ai jaloon ni nasida do tano on. Martua ma na mauas na malem mida hatigoran, ai sipabosuron do nasida. Mateus 5 ayat 7. Martua ma na asi roha, ai siasiaon do nasida. Martua ma parroha na ias, ai idaon nasida do Debata. Mateus 5 ayat 9. Martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Mateus 5 ayat 10. Martua ma na paburu-buru ni halak-halak na tigorang di nasida harajaon banua ginjang. Mateus 5 ayat 11. Martua ma hamu molo diseangi halak hamu manang dipabulung-bulung manang dipatubu-tubu ragam ni hata na roa na so tutu dompak hamu ala ni ahu. Mateus 5 ayat 12. Las ma rohamuna jala marolopolop, ai godang do umpamuna di banua ginjang i. Ai songon i do dipaburu-buru angka panurirang na jumolo sian hamu. Amen. Liturgi na pa-11-hon sian keluarga Ompu Bagas, sian keluarga Ama ni Palen Nadeak, dohot sian keluarga Ama Ranto Nadeak. Girgir do nian tondi i, alai gale do ianggo daging. Naeng do pasangaponta Tuhan i, alai sipata gogo do portibi on manaek rohanta. Ujungna gabe sundat hita pasangaphon Tuhan i. Alani i manongtong ma hita pagomgomhon tondinta tu Tondi ni Debata, asa di hita hatauon laho pasangaphon Ibana tongtong. Tabege ma liturgi na pa-11-hon. Mateus 7 ayat 7. Pangido hamu ma, sai na nilehonna do tu hamu. Lului hamu ma, sai na pajumpang do hamu. Tuktuki hamu ma, sai na ungkaponna do di hamu. Mateus 7 ayat 8. Ai sai na manjalo do ma sai na mangido, sai na jumpangan do na mangalului, sai na ungkapon do di na manuktuki. Mateus 7 ayat 9. Ai ise sian hamu jolma na mangalehon batu tu anakna, molo ia na pangido? Mateus 7 ayat 10. Manang na olo mangalehon ulok, molo dengke dipangido. Mateus 7 ayat 11. Gari hamu angka parjahat, huboto mangalehon basabasa na denggan tu angka anakhonmuna. Lam Amamuna na di banua ginjang i ma so lehononna arta na denggan di na mangido tu Ibana. Mateus 7 ayat 12. Saluhut na pinangido ni roham, sibahenon ni halak do hamu, i ma bahen hamu tu sian nasida. Ai i do pamusatan ni partik ro di hata ni angka panurirang. Mateus 7 ayat 13. Dongoti hamu ma harbangan na gogok i, ai ruat do harbangan jala lambas do dalan na tu hamagoan, jala torop do angka na bongot sian. Mateus 7 ayat 14. Alai hopit do ia harbangan jala gogok do dohot dalan na tu hangoluan, jala otik do halak na jumpangan i. Mateus 7 ayat 15. Jaga hamu ma angka panurirang pargapgap, ai na rumu nasida mandapothon hamu marupahon birubiru, alai anggo rohana di bagasan tung babiat panoguthon. Mateus 7 ayat 16. Sian parbuena do tandaonmuna nasida. Tung dapot ma putik anggur sian bulubulu? manang angka jabu sian rimbang. Mateus 7 ayat 17. Ai marparbuehon na denggan do nasa hau na denggan, alai matua roha do parbue ni hau na so hasea. Mateus 7 ayat 18. Ai anggo hau na denggan ndang tarbahen na roa, jala hau na roa ndang tarbahen na denggan. Mateus 7 ayat 19. Na so marparbuehon na denggan sitadoon do gabe bolon manang api. Mateus 7 ayat 20. Asa sian angka parbuena do tandaonmuna nasida. Mateus 7 ayat 21. Ndada saluhut halak na mandok ahu Tuhan ma, bongot sogot tu harajaon banua ginjang i, holan angka na mangulahon lomo ni roha ni Damang na di banua ginjang i do. Mateus 6 ayat 31. Antong unang ma holsoan rohamuna mandok, aha ma panganannami, aha ma inumannami, aha ma paributonnami. Mateus 6 ayat 32. Angka sipalelebegu do na mangkaringkothon saluhut na sisongon i, diboto Amamuna do di banua ginjang i do na ringkot angka dengganon. Mateus 6 ayat 33. Sai jumolo ma uli hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamuna. Mateus 6 ayat 34. Antong, unang ma holsohon hamu ari marsogot, ai sarihonon ni ari marsogot do na ringkot disi. Sae do molo marsiporsan hasusaanna be angka ari i. Marende ma hita. Liturgi na pa-12-hon sian keluarga Ompu Daspit, Sri Ompu Isko Nadeak, dohot sian keluarga Ompu Salsa Naibaho, dohot sian keluarga Sintua BR Naibaho, dohot keluarga Ompu Bertrand boru Sinaga. Sinaga boru Nadeak. Sai burju ma ho rasirasa mate. Dung i lehononna ma tu ho tumpal hangoluan i. Tu angka na burju, tu angka na satia, tu angka na ringgas pasauthon lomo ni roha ni Tuhan i do pasahatonna tumpal hangoluan i. Alani i tajamothon ma haporseaonta, unang sanga mintor, ai jonok nama ari ni Tuhan i. Songon hata na mandok, na laho salpu do luhutna na di hasiangan on. Tabege ma liturgi na pasampuluduahon. 1 Korintus 13 ayat 1. Tung sura huhatahon angka parhataan ni jolma nang surusuruan pe, anggo so parholong ni roha ahu, naung songon haksa do ahu na mangkulingkuling jala songon oguh na marngolngol. 1 Korintus 13 ayat 2. Jala tung sura panurirangon di ahu, gabe huboto hasimoon sasudena ro di sandok parbinotoan. Jala tung sura parhaporseaon situtu ahu, pola tarpausar ahu dolok. Doshon na so ada ma ahu, anggo so parholong ni roha ahu. 1 Korintus 13 ayat 3. Jala tung sura hubasabasahon saluhut artangku, jala hupasahat dagingku asa ditoto, tung na so marguna i di ahu, anggo so siparholong ni roha. Na lambas do haholongan i jala sorta, ndang na mangiburu haholongan i, ndang na tenga, jala ndang dipaburnangburnang dirina. 1 Korintus 13 ayat 5. Maradat situtu do haholongan i, ndang na au, ndang na olo pangarimason, ndang dipajujutjujut na jahat. Ndang las rohana mida hagaleon i, alai tongtong do dihalashon hasintongan i. 1 Korintus 13 ayat 7. Saluhut do ditalon rohana, saluhut do dihaporseai, dihirimi jala ditalon. Ndang na olo salpu halomoan i, ia panurirangon pasohotonna do. Dassa i do nang angka parhataan parbinotoan pe marhasohotan do. 1 Korintus 13 ayat 9 sahat tu 11. Mardebadeba do parbinotoanta, jala mardebadeba do panurirangon. Dung pe ro na sun denggan i asa pasohotonta na mardebadeba i. Saleleng dakdanak ahu, dakdanak pangkataion, dakdanak parrohaonku, dakdanak parpingkiranku, alai di satang ahu huholonghon pangalahon na dakdanak. 1 Korintus 13 ayat 12 sampe 13. Anggo nunga i, siro do panggabeanta, songon sian sorminan i. Alai sogot adong boi be ma. Mardebadeba do parbinotoanku, anggo nuaeng dope. Alai anggo disi, torus ma pandohanku songon naung pinanda ni ahu. Asa tolu do na hot, i ma haporseaon, panghirimon dohot haholongon. Alai haholongon do na umbalga i. Epesus 6 ayat 10. Dungkon ni i gabe togu ma rohamuna di bagasan Tuhan i dohot di bagasan hagogoonna na togu i. Epesus 6 ayat 11. Solukhon hamu ma pangkean sinjata na sian Debata, asa taralo hamu utuktian ni sibolis i. Ai ndada marungkil hita mangalo mugar dohot sibu, angka harajaon do, angka parkuasa. Martangiang ma hamu, Andongan, sandok pamoruon dohot dakdanak di bagasan tondi, manang sadihari pe. Huhut dungo jala huhut tongtong, tumangianghon saluhut angka na badia. Ibana do i jalo hamu ma pakean senjata na sian Debata, asa tarbahen hamu mangalo di ari na jahat i, jala hot jongjong, dung patunduk hamu sasude. Antong, jongjong ma hamu, marhaoson hasintongan di bantingmuna, angka na manudukkan baju-baju partahanan, i ma hatigoran. Epesus 6, 11 ayat 20. Nang ahu pe asa diungkap hamonanganku mandok sidokdokku, laho pamotohon hamuliaon ni barita na uli mardongan hiras ni roha. Ai tusi do disuru ahu matarrante on, asa marhiras ni roha asa disi mangkatahonsa songon na tama. Angkup ni sude, jalo hamu ma lombu-lombu haporseaon i. Paintopan hamu marhite sian i sude sumbia api ni parjahat i. Pangungkapon 2 ayat 9. Huboto do haporsuhonmu dohot hapogosonmu. Alai na mora do ho. Huboto nang panginsahion ni angka na mandok Jahudi nasida, hape ndang na tutu, punguan ni sibolis do nasida. Pangungkapon 2 ayat 10. Unang hagogoon angka haporsuhon na naeng ro. Dabuan ni sibolis manegashon hamu di bagasan hurumuna. Asa tarujung hamu, gabe tarsarat ma hamu 10 ari lelengna. Sai burju ma ho rasa-rasa mate, dung i dohononku mantumpal hangoluan. Mateus 21 ayat 10. Laos didok ma tu ibana, dibege ho do hata ni nasida on? Jadi didok Jesus ma tu nasida, hubege do, ndang dung hujaha hamu haroa, soara ni angka dakdanak do, poso-poso dipature ho gabe puji-pujian. Mateus 21 ayat 17. Dung i ditadingkon ma nasida, ruar ma ibana sian huta i dompak Betania, laos disi ma marborngin. Mateus 21 ayat 18 sahat 19. Alai torang ni ari i, laho mulak tu huta i, male ma di dalan. Dung i diida ma di dalan i hawara sakabona, jadi dapothon ma, hape holan bulung sambing do jumpangsa disi. Gabe didok ma tu hau i, na so jadi be ho marparbue olat ni on. Jadi pintor rahar ma hawara i. Mateus 21 ayat 20 sahat tu 21. Marnida i angka sisean i, tarhalomo ma roha ni nasida, angka ninnana, di topuna i rahar hawara i. Jadi dialusi Jesus ma nasida, na tutu do na hudok on tu hamu, aut na porsea hamu, so ganggu rohamu. Ndada holan songon na tu hawara ondeng patupaonmuna. Sandok gari tu dolok an do dohononmuna, husar ma ho jala madabu tu luat laut, gari saut do. Mateus 21 ayat 22. Ai jaloonmuna do saluhutna nasa na pinangidomuna di tangiangmuna, anggo na porsea ma hamu. Acara na mangihut refleksi pagalak lilin. Hujouhon hami ma ro tu jolo amang pandita nami, Pandita Roganda Manurung, dohot tu hamuna saluhut sian angka keluarga na pasahathon hata sambutan. Panitia Natal, Ama ni Mikael Nariang boru Sihaloho, Ketua Harian, Ama ni Eka Nariang boru Purba, mewakili boru, Ama ni Giring Sinaga boru Nariang, mewakili bere, Ama ni Bagas Merbano, sian undangan, Ketua Dewan Raja Bandung Raya. Penasehat, Amandoma Nariang boru Silalahi almarhum boru Tobing. dengan ditiup satu, dua, tiga. Laos hundul.